martangyang mahita ali Tuhan Jehovah debatana marhabang sodi banu gijang mauliate mali Tuhan ragam pasu-pasu na nilianmu Tuhan migan marsada-sada ali Tuhan marhaya pasak kami ali Tuhan satu tikyong holan ala asini roham dohot dinggan ni basam ali Tuhan satu kinai lau mabigi hatam na badi nang kami ali Tuhan homa ali Tuhan na mangaramoti ate-ate dohot pikiran nami be ali Tuhan asawe huat tusi hatam jalahula kami di bagasan ngodo nami sigano pari marhiti-hiti goari Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho amen. Horas sialuma dihita saluhutna amanginang haan ginapinaribot noeng mersar mehita dihatani di bapa ima natar surat di sada Tesalonik bidutulu mamuk kami sian ayat napasiyahon tolhas tu ayat napasapuluh toluhon songanom madidok disi hujahama tu kita salu hutna ai hamau liateo dia ma tarleho kami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha nahu hilalahami diculuni debata nami marningot tamu borngit dohot arian lobi sumurung do tangyang nami asa angkiat idaun nami bohimuna laspatik koson nami ia adong dope haurangan ni hapor siaumuna alai debata amat tasadiri dohot Tuhan Yesus ma babulus solah kanami Tuhan alai digohija dalam ditabai Tuhan ima haholongon ni rohamuna sama hamu nang tu salhut songon holong ni rohanami dihamu lapatukuhon rohamuna gade sohasurahan merhabadiaun dijoloni dewata amatta dinarui Tuhan Yesus rabdohot salhut akka nabadiana ido yang go sahatna jala topik ni hatani dewata tu kita ima manomu haroroni Tuhan di bagasan habadiaun amanginang haan kinapinaribot naniolongan di bagasan Kristus Yesus turpuk jami taon ima surat na tinomos ni Apostel Paulus tuhuria Tesalonik jala dohot do Silwanus nang si Timotius nagabidongan saulani Apostel Paulus suraton ima soso asa toktong mangulu di bagasan hapor seaon manghitok Kristus Yesus mitonga-tonga ni partikian na mangadopi hamaolon na mangadopi pangujunan borhat do amang inang si Timoteus lau anak kasih hapor siaon ni kuria Tesalonik jala dapat ma berita nama bain lasni rohani Apostel Paulus dinggat do hapor siaon ni kuria dari Tesalonik jala sihol situturo nang rohana pajud panggot apostelik madok mauliate yang menginang Apostel Paulus marnida ulaon marnida hapor siaon halo jaon nasian holong ni roha dot habingeton ni kuria Tesalonik nang gabi tiruat tuak kadongan na persea meradok peluat Makedonia dohot Akaya jala poda didok sien nasida do merlobuk manang bergema hatani debata merhidei ma manginang Paulus menekankan asa totong las rohani nasida Pauliuli kuriai nang pe adong do akka hamaolang sian akka pangabati sian nahumania dada bui roh Paulus mendapat nasida siala akka abad-abad na niida ni Apostel Paulus ido upay na nito mas suraton di bagasat tangyang
dohot sihol ni roha at bui jalasanga pajupang buhi. Amangin ang naniulungan di bagasan Kristus Yesus turpukon tongon gabi jamita minggu advent na parjun tuhita mangodol hormanang menikankan asa mangulu di bagasan pakirimon di haron ni Yesus Kristus anak ni dibatay kita atong buhama amanginan hataridata manomu haroron itu hatai di bagasan habadiaon adong tulupuy na manginan nabuy hitai da marhite tulpuko na barjuno madok mauliate dohot marlas ni roha damang denang nanihulungan patut madok mauliate tu di bata na hita marningot sudi asin ni rohana siala lemrarat jala mengerbang do pajak konon ni akka dongan di barita nauni nang pe mangadopi hamaolan nasida siala haporsiyon na di Jesus Kristus Uria Tesalonik nakin nang gabitiruan maradapun na humalian terberita haporsiyon na marlobuk manang berima hatan itu hani siyan nasida dang holan tuluat Makedonia dohot Akaya alay tu salubut do terberita sardo berita taringot tu hamumulak ni nasida tu debata tumadikon akka ajian lau manguloy debata na mangulu dohot nasitong berita na binuan ni naposo ni Tuhani tu si Paulus marhite si Timotius yang Tesalonik nung atakasi na berita gab-gab manang berita bohong atau hoax natuturo na sida burcu jalatong masihol marnida buhi ni si Paulus law siala ni ima Paulus di bagasan suraton mangedolhon nang sihol ni rohana dohot roha mauliate tu di bata mandok mauliate tu di bata jala marlas ni roha manginang ima sada gabaran sada ciri khas ni halaksi ikuton Kristus atik pe di bagasan ngulu na ragam manang gudang tantangan hamaolan dohot parukilon hamaolan nang dihuria masyarakat keluarga nang merasahan gudang tantangan gudang gabat-abat alay marningot asin ni rohani di bata alay marningot ragam pasu-pasu ni di bata tu hita natung macay balga patut do hita madok mauliate jala marlas ni roha dinatabongot ni advent na parjulon jala ang giyat mahita madok mauliate tu di bata las rohata manomu haroroni Tuhani napadua ho namanginan ngulu di bagasan tangian amanginan manihulongan haringgason martangian ima patadahon manang patuduhon na debata sabindo hapurusan jala hasahatan ni akka pangiduan ibana do natuk sumarihon narikot dihita ng pardalanan ni ngulu ni Kuriyay tutu ragam gurang do nangita hasya holi di hasya nganom jalatung pedak terdundung hita salutna na makirim do hita di asini rohana si hol ni roha Apostel Paulus amang inang ning pajupang nakinaledak tarmahid do be jalanang so terdundung do be nung nga di bahasa hati arian borngin di bagasak tangyan ang giat dilihot di bata tik kina tepat tik kina lehet nagabi agis ni tangyang na neng manyak kita gabi jolma na si pertangyan etakas do hita boto yang go tangyangi di Dok Martin Luther hosa hanguluan ni halak na porsea jala satongani ulaw do yang go tangyangi alania manginang ahape namasa di mulutta lasmi roha arsape totong may kumangudu kita di bagasa tangian tutu arong
tolu jawaban ni tangiang na parjono olo na paduahon paite na patuluhon da asa hobar tu sakap ni dewata makamanginang na kita harikoto yang kita butuhkan alane totong mamartangiang monotumpe dan jelusi debata dope tangiak tai alani ikko marhaba diau kita manomu-nomu haroroni tuhatta alani ikko martangiak kita manginang napatuluhon marurat jala perdue damang dinang nani holongan dihirim apostol Paulus do ngulu haporsiaun dalam tugu so hasurahan jala marhaba diau songo dia do ngulu na marhaba diau ima ngulu na paholang diri sian hadu saon manopot hatiurun di bagasat Tuhan hataridaan ni hatani debata na jinakon na mapakor hot tu sadok pernuluan haporsyaon na lam tugu nang bagas marurat jara pinauli-uli di bagasan Kristus Yesus tuhatay urat na bagas manutuhon haguguon dohot hatuguon asa sahat una marper haporsyaon na tugu amanginang manak kualitas iman masarikot do diganu partikian ngulu haporsyaon dalam tumaju na dalam marhepeng alay lam magudang do sahat tu namar perbuwe istilahna sada pohon asamar perbuwe bana ikon cono marurat do jala ikon hot do urat nai asa saat ibana tu namar perbuwe manginang salut nai dang alani diritas usahat kasabing alay tung ala mangasaon asiniro hatu-hat taro asa patardo nguluta nang manguluy hatana manginguton na didokna gabi akka na marhaba diyaw na pulin mangulu di bagasan hati huron di bagasan na magkirpita di haroroni anak na napadua halion tapauliuli ma nguluta songon akka oroan na parade miyak perpalituan pai manaroroni panguli ima Kristus Yesus tuhatay anong sada ilustrasi ima sahalak insinyur di sada perusahaan mengundang tiga-tiga penumpang asam mengibati ruangan khusus perusahaan ni nasida dung di patorang cara kerja di perangkat navigator warna sahalak pengunjung mangida jala menyadari sude peralatan na dibain sian kuningan alay berkilat saya hera emas disukun pengunjungi ma pigahadi do dilak jala dipayas hamuang ima dia lusi insinyuri ma ganub ari molodang dipahias jala dilapon nanggo apala sadari pitor pudar do kilawan nai damang nenang nani halongan adong do hatulusan ni hata insinyuri tu salak pianis namar 2 Ignasi Paderewski molodang marlati piano inna ibana pitor sayhira arong do nahurang molodang marlati ibana sa minggu akan nama BGP maboto kira arong kesalahan ni nasida damang dinang insinyur dohot pianis mangalew kita persiajaran nasa rupa unang manyan kita mardua roha manang satu nga dinamin disiplinkan kerohanian ta molo neng sarupa duhita tu Kristus jala molo neng mulut ta gabe panindangion naman mulut songon navigator perusahaan na terus dipayas doh dilap nakin ganupari neng manyan haliriot ta tapayas ganupari pikirat ta rohat ta pabenot ta ang satu tong mahita badia inalaw manomu-nomu haroroni Tuhan ta Yesus Kristus. Amin. Martangi yang mahita.
Mauliati madihu ali Tuhan nung hami bigi bihatam na badiyay. Ang giat ho mamamasumasu hami mangaramoti hami. Asabuy hulaw kami hatam binamanomunomuho hami ali Tuhan haroromi di bagasan habadiyaon. Pergugoy mahami ali Tuhan sahat di homa ngulo nami. Marhiti-hiti guwar di Tuhan Yesus Kristus martanyak kami ho. Amen.